Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kondisi seperti saat ini, kita dituntut untuk lebih waspada karena wabah virus corona. Untuk memutus mata rantai virus corona, kita harus mematuhi protokol kesehatan yang dianjurkan pemerintah, seperti memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Selain mematuhi protokol kesehatan, kita juga bisa menerapkan etika batuk dan bersin. Karena virus corona salah satunya juga menyebar melalui droplet udara. Nah, berikut ini adalah video etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama adalah usahakan untuk memakai masker saat batuk. Hal ini dilakukan agar virus yang keluar tidak menular pada orang lain. Yang kedua adalah batuklah menggunakan siku dengan cara tekuk dan dekatkan siku ke arah wajah, dan sebaiknya jangan menggunakan telapak tangan. Yang ketiga adalah saat kita bersin, usahakan tutup mulut dan hidung menggunakan tisu, dan buanglah tisu bekas yang kita gunakan tadi ke tempat sampah. Gunakan hand sanitizer atau mencuci tangan sehabis bersin. Hal ini bertujuan untuk membunuh mikroorganisme yang terdapat pada tangan. Oke teman-teman, jadi itu tadi penjelasan tentang etika batuk dan bersin. Jangan lupa untuk selalu menjaga protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Stay healthy semua. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.